Guru, karena terlambat. Ujang. Ujang, ya. Ujang paling basar. Oh. Apa? Bisa itu nanti. Halo, Mbak. Bisa, bisa, bisa. Nasi tumpeng. Iya. Tapi yang spesial. Pokoknya lengkap lah, komplit lah. Ada sambal goreng hati, ada ayam kecap, pokoknya lengkap lah, komplit. Besarnya satu tempe itu. Iya, kalau orang Jawa, iya, tempe itu. Iya. Kita kalau bisa sekarang, Pak. Ke mana? Iya. Iya, beta kirim gambarnya itu. Iya. Iya. Dino, naon saja. Hah? Halo. Sekarang beritanya jadi polisi kasih stop. Contoh yang bikin diri bagaimana? Orang-orang lagi. Setelah ditangkap, jadi kalau buaya. Karena tidak ditangkap. Oh, barang. Silver di mana? Oh, jadi kita di tracing. Ikuti dong, antar itu. Siapa yang ajak? Istri. Iya, istri tuh. Tanya, tahu. Dia bilang, "Latihan di mana?" Sudah bangun di. Main.